E video viral kaminda ta mira piskadónan ta tira reda den haf a lanta hopi diskushon. Piskabon ta boga pa protehá piskamentu tradishonal, pero ta urgi piskadónan pa kumpli estriktamente ku e reglanan di Stinapa. Laga nos skucha kon Piskabon ke trese klaridat pa e pueblo i piskadónan pa evitá mal komprendementu. Danki pa e momento ku nos tambe por duna nos punto di bista. Promé ku tur kos mi ke mi ke sali splika si ku Piskabon no tin niun desishon òf partisipashon desisivo den e situashonnan aki. Fuera di esei si regla, lei ta preskribí algu, semper nos ta trata na Bisa nos miembronan ku por fabor mantené bo mes na e regla i lei. So, no ta por nada tin regla ku lei, sino e ta bira un kaos. Semper si nos ta boga ku tur instansia ku ta enforsá lei òf ku ta traha lei, ban mes asi, ban papia, ban kombersá, ban wak ku nos por yega na solushon. So mi ta kere ku den bida nos no ta bai pa problema, nos ta bai pa solushon. E problema ta ei kaba. Ban ban wak kon nos por solushon'é. Den e kaso aki, manera mi a indiká, Piskabon den e diskushon aki no no tin direktamente un posishon. Solamente nos ke yuda sí. Si kaminda ku nos por yuda, nos por yuda tantu di parti di e piskadónan òf di parti otro tambe di esunnan ku ta inforsá. Nos ta na altura di situashon di trekmentu di masbango pasobra e kos aki ta un par di tempu kaba e ta un parti den nos komunidat. Anto e piskadónan ku a wòrdu entrevistá a duna tambe un un splikashon amplio over di e parti kultural. E parti di kustumber ku nos tin den nos komunidat, den nos pueblo, ku nos a lanta kuné. Tur hende sa esei di ántes, awor aki e generashon nobo a tuma over. Mas bangu ta dos, kisas tres bia pa aña ta e temporada ku nan ta pasa, anto bo mester tei nan pa e momento ku nan yega sufisiente serka ku bo por sera nan. Ta henter un ritual tin pa sera mas bangu. Te hasta un tiki peligroso mes tambe. Esnan ta riska nan bida. Entonces ta dos tres bia pa aña nan tin e entrada ei. Ta dos tres pa bia pa aña Boneriano, pueblo, komunidat ta haña bon mas bangu kome. Entonces nos gusta nos mas bangu. E kohe ku funchi bon hasá ku bo banana den banda ei, e ta dal, e ta trapa. Entonces ta nos kustumber, ta nos parti kultural. Numa bo tin ku wak kon bo ta hasié, ki ta e reglanan mará na dje, pasobra si no atrobe e ta bira, e ta sali fen man. E asuntu di piskadónan den haf a haña un konklushon positivo. Presidente di Piskabon Ernest de Lanoy ta enfatisá e grandesa di e havenmeester den e situashon aki. Segun de Lanoy, e havenmeester a sa di manehá e asuntu Ku komprenshon, permitiendo e tradishon di piskamentu sigui su kaminda, kual ta un gesto ku ta wòrdu mashá apresiá. Mi ta apresiá e grandesa di havenmeester, mi ta apresiá esei ku el a tira awa den e biña anto el a laga e pasa bai kinan pa e kousa, pa e tradishon, pa e parti kultural. Anto mi a keda sin menshoná un parti sumamente importante, mi a ward'é pa wor aki. Masha tempu, un par di tempu, òf masha tempu, un par di tempu kaba, un par di aña kaba, rònt mundu tin e tendensia i tambe e e parti eksesivo ku nan ta bringa riba dje ku ta e parti di resilensia di kuminda. Kon bo ta hasi pa krea bo mes kuminda, kon pa bo bo planta bo kuminda, piska bo kuminda, etsetera, pa bo tin siguransa di kuminda, voedselzekerheid. E mas blanco aki ta parti di kuminda, voedselzekerheid. Bo ta kria hopi hende kuné. E ta e ta importante. Dus nos no por perdié tampoko. Dus ta trobe bin bek riba loke ku bo ta bisa di e havenmeester, tremendo gesto di dje, pero un kos si, si havenmeester ta esun ku tin ku kuida nos haf, nos mester respet'é si. Nos mester dun'é e rèspèt, sosten ku e mester. Numa nos tin wak kon nos ta yega. Na konseshon, konsesi, kon kon yega na palabrashon, kon si por hasié, anto otro bia evitá ku e ta bira un pleitamentu, un diskushon innesesario. Tur hende tin ku konta komprendé otro i loke ku Piskabon semper ta para p'e, rèspèt. Nos tin ku respetá otro te na final. Nos por ta bai na malu ku otro e momento ei, nos no ta komprendé otro e momento ei, loke sea, pero semper ku rèspèt. Di nos parti semper nos a boga pa e rèspèt t'ei komo liña kòrá den tur parti di komunikashon. Ta kere ei nos ta yega mas leu. Ta p'esei te ku awe di parti di Piskabon hopi hende ta bin serka nos, bin puntra nos su kos, semper nos ta duna nos opinion, kla i raspá, nos no ta hala atras, pero semper e parti respetuoso pa un ku otro.